Bonswar, nou bilten pour ozordi le 9 Novanm, nou konmans avek bann gran tit. Swivan en rankont manm ladministrasyon lekol Mont Fleuri avek reprezantan lapolis ek Minister Ledikasyon, plis mezir sekirite pou ganny met an plas kot sa lekol segonder apartir semenn prosenn. Minis Lasante in zwenn avek Lasosyasyon Ners, NARS, pour diskit Scheme of Service ki'n ganny propoze swivan en rankont ki NARS ti fer ek Prezidan Danny Faure resaman. E dan Lenn, en sistenm pour limit lakantite veikil ki antre Delhi pour sey kontrol polisyon in reentrodwir apre ki Lasosyasyon Medikal pei i dir ki nivo polisyon i 30 fwa par lao limit ki konsidere konman akseptab. Bann detay aprezan. Apartir semenn prosenn, pou annan plis mezir sekirite ki pou ganny met an plas kot lekol segonder Mont Fleuri. Sa desizyon in ganny pran pandan en miting ki manm ladministrasyon sa lekol ti fer avek reprezantan lapolis ek Minister Ledikasyon. En rankont ki ti fer dan staff room lekol segonder Mont Fleuri. Ti annan de miting avek reprezantan lekol segonder Mont Fleuri bomaten. Premye ti avek reprezantan lapolis ek reprezantan Minister Ledikasyon, kot in anonse ki plizyer mezir sekirite pe al ganny met an plas kot sa lekol. En reprezantan bann ansenyan ki ti asiste sa miting, Bernice Constance, i dir ki satisfe avek bann pwen ki'n ganny leve dan sa rankont. Nou kapab dir i annan serten rekour akoz bomaten mon'n la dan en miting avek reprezantan Minister Ledikasyon, apre reprezantan lapolis, ki'n donn nou en pti pe feedback e ki next step, sirtou kot i konsern prezans sekirite lapolis dan vicinity lekol e osi dan lekol regarding sa lensidan e lezot bann misbehaviors ki nou pe rankontre, bann difikilte nou pe rankontre ek bann zanfan right now. Ti osi annan en lot rankont, sa ti ant direktris lekol, Madanm Rosemary Violette, ek son bann ansenyan. Bann pwen ki'n ganny diskite dan sa enn miting ti sirtou vize lo konsern bann ansenyan vizavi zot sekirite. Minister Ledikasyon ti ganny reprezante par sekreter prensipal pour sa minister, Odile de Commarmond. An se moman, i annan bokou defayans, par egzanp, i fasil pour grenp miray pour antre e sorti dan lakour lekol, e osi baraz ki'n ganny koupe e ki dimoun i kapab pas atraver. An sa ki konsern bann etidyan, zot in napa laklas formel ozordi, vi ki ansenyan ti dan miting. Par kont, ti annan ansenyan ki ti pe pase detanzantan pour siperviz e vwar ki bann zanfan pe fer dan zot laklas. Direktris lekol, Madanm Violette, i dir ki apre sa rankont in ganny en lagreman ki lekol pou annan sekirite ekstra ki pou lo patrol. I annan zot pou dan zot lenz sivilyen, i annan zot pou, i annan uniform, me selman zot pou around. Parey ou konnen lekol Mont Fleuri i gran li, it's not just sa pti bout la. E i annan bann landrwa par deryer kot etidyan oubyen outsiders i kontan rantre. E ler zot pe patrole par deryer e around, outside the school as well, sa mon krwar i ava bann teachers, zanfan osi, anyway, paran tou, i a pli an sekirite e nou tou keksoz to go back to normal. Apre miting, bann ansenyan in retourn dan zot laklas pour pran prezans etidyan. I annan parmi sa bann etidyan ki akoz ti napa laklas formel, zot ti'n prefere retourn dan lakour. Laklas normal kot sa lekol i repran demen bomaten. E plizyer mezir sekirite pe al ganny met an plas kot lekol segonder Mont Fleuri, swivan sa lensidan boner sa semenn, kot en ansenyan ti ganny atake kot sa lekol. Minis responsab pour Ledikasyon in koz lo sa bann mezir apre ki ti rankontre responsab Minister Finans ozordi. Parmi bann mezir ki pe al ganny met an plas kot lekol segonder Mont Fleuri, i enkli bann kamera sekirite, konstri en miray par deryer kot lekol, kot dimoun i ganny akse ilegal pour antre kot lekol, e osi pour met bann zofisye sekirite kot sa lekol. Mon'n zwenn avek bann dimoun dan Minister Finans, Msye Hans Aglae osi, pour nou kapab diskit sa kestyon kontra nou bann lakonpannyen sekirite. E nou'n vwar imedyatman, ler nou'n asize, nou'n diskite, mon'n revwar bann kontra ansanm avek sa bann dimoun, nou'n vwar imedyatman pour dir i annan bokou defayans lo nivo performans sa bann lakonpannyen, an sa ki konsern zot bann duties ki zot annan pour fer. Nou, lo nou kote, Minister, i annan defayans osi, kot nou napa personn vreman ki pe la lo teren, lo en baz toulezour, pour monitor ki pe arive. Nou rely lo management bann lekol pour dir nou, be tel keksoz pa pe arive ozordi, tel keksoz pa pe arive ozordi. Be finalman osi management lekol i overwhelm zot. Zot annan en kantite issues pour deal avek, e se pour sa rezon ki nou pe recruit sa konsiltan, sa dimoun, sa nou pe apel li en security manager. I ava travay isi, e son louvraz i ava sa. E nou pe osi plan pour ekip tou sa bann lakonpannyen ki pe travay avek nou, avek en sistenm radyo dan compound, kot zot ava annan en lyen direk atraver radyo avek management lekol, pour zot kapab ganny alerte par management lekol okenn ensidan imedyatman dan okenn laklas. Apard met bann mezir sekirite kot lekol segonder Mont Fleuri, Minis responsab pour Ledikasyon, Joel Morgan, in osi relans lapel pour bann paran et pli responsab pour aksyon zot bann zanfan. I pa responsabilite lekol pour fer sir ki en zanfan i behave properly, i annan sa savwar-viv, i annan sa savwar-fer, dan en fason ki i pa vin disturb lezot, i pa vin fer bann aksyon kont bann teachers dan lekol. E bann paran i bezwen ganny fer rann kont, held accountable anba lalwa, bann enstriman ki la deza legalman pour zot bann aksyon e aksyon zot bann zanfan. I osi annan prosedir ki pe pran plas pour wit zanfan ganny pouse lekol. Parmi sa bann zanfan ki zot tou zot lekol segonder, senk i sorti Beau Vallon, enn i sorti Anse Royale e de i sorti Mont Fleuri, de ki ti enplike dan sa lensidan kot sa ansenyan ti ganny atake. Sa garson S3 avek sa garson S1 ki involve dan sa lensidan, zot pe ganny expel la. E i annan bann lezot zanfan dan bann lekol, i annan Beau Vallon, i annan Anse Royale ki pe ganny expel, swivan bann lensidan ki'n arive resaman. E enn bann aksyon imedya ki mon pe anmenn devan gouvernman, swivan sa meeting yer ICCS avek VP ek tou nou bann teachers, se sa bezwen imedya pour nou revwar pour annan en sant pour sa bann zanfan. Akoz enn fwa ki nou'n expel sa bann zanfan sorti dan lekol, nou pa kapab les zot konman en lasosyete eran. Souvandfwa zot sorti bann fanmir ki annan bokou problenm sosyal deza. E fanmir pa pou kapab fer nanryen zot, akoz deza zot problenm i grav dan fanmir. So nou gouvernman i bezwen osi ratrap sa. E la nou ava diskite ansanm avek Cabinet, Prezidan e tou bann minister konsernen, ki mannyer nou kapab bouz dan sa direksyon konman en aksyon imedya osi. Sa senk sispe ki'n enplike dan lager e bles en garson 21 an kot restoran Fire and Ice in pas ankour. Zot in ganny large lo serten kondisyon. Kat dan sa senk sispe in ganny ordonnen pour pey en kosyon 25 000 roupi, e sa pa pli tar ki le 10 Novanm, pey de garanti 25 000 roupi sakenn, remet zot paspor avek lakour osi pa pli tar ki le 10 Novanm, pa frekant okenn night club e diskotek, zot bezwen raport kordgard pli pre toulezour e zot pa devret pe komet okenn lofans ziska zot repas ankour le 30 Novanm. Tanka sa senkyenm sispe, li'n ganny ordonnen pour remet son paspor avek lakour ozordi menm, i pa devret kit pei, pa frekant okenn diskotek ek night club e i pa devret pe enterfer avek temwen osi byen ki lapolis. Sa sispe in sipoze al Praslin ozordi, lefet ki annan biznes lo sa zil, i ekspekte repas ankour ankor Lendi e osi le 30 Novanm. Biro Antidrog dan Departman Lapolis, ki ansyen DEA, in anonse ki Shermin Rock Waro, en travayer casual aze 44 an ki reste Saint Louis, in ganny kondannen 2 an prizon pour lofans trafik drog. Sa santans ti ganny mete lo li par Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, le 3 Novanm. Lezot egzibit ki ti annan dan son posesyon ler i ti ganny arete ti en kannif, en balans nimerik e en sonm larzan plis ki 5000 roupi an diferan denominasyon. Minis Lasante in zwenn avek Lasosyasyon Ners, NAS, pour diskit Scheme of Service ki'n ganny propoze. Sa i swiv rankont ki NAS ti fer avek Prezidan Danny Faure resaman. I osi swiv en rankont ki'n fer avek bann ners lo Praslin, Vandredi le 3 Novanm. Mwan pase, Lasosyasyon Ners ti organiz en lamars pour proteste kont en nouvo Scheme of Service ki Minister Lasante ti'n propoze. Sa i akoz zot dir ki zot pa ti'n ganny konsilte avan ki sa scheme i sorti e bann pwen ki zot ti'n met devan pa'n ganny enkorpore dan sa Scheme of Service. Apre sa, in annan plizyer rankont ant Minister Lasante e bann ners, kot zot in osi zwenn Prezidan Larepiblik pour diskit lo sa Scheme of Service. Ler i ti zwenn reprezantan NAS, Minis Jean-Paul Adam ti dir ki ankor annan serten diferans lo sa nouvo Scheme of Service ki'n ganny propoze, me toulede kote in konpran kote zot oule ale. Minister Lasante i dir ki bi sa bann rankont ki zot pe fer avek lasosyasyon ners se pour rod meyer solisyon pour kapab ariv lo en konpromi ki ava akseptab pour toulede kote. Nou'n rekonnet pour dir sa revi ki nou bezwen fer i konpreansiv. Nou bezwen regard a long term, pa zis demen. E alor, i annan serten benefis ki vin dan bidze 2018. Apre, i annan serten keksoz ki nou kapab adrese pli tar. Me bokou bann eleman de baz, nou'n regard, par egzanp, sa retention allowance, 3000 roupi, ki evantyelman, an 2018, pou antre dan zot saler de baz, apre ki nou'n fini fer en revi. Me i permet nou adres serten keksoz la dan bidze 2018 san bezwen atann pli tar. Mon krwar petet sa ki'n ofer la, it's not sa ki nou ti anvi, ouswa pa sa ki ners ti dir, ti demande. Be selman at the end of the day, nou bezwen ekspekte pour dir dan lavi, i annan keksoz ki ou ganny par pti git. Malgre ki ou pe spend kantite letan, but when you have something, it's something. Konmsi nou bezwen cherish li. Par egzanp, si nou swe lasosyasyon se ki Zanvye, at least ners i ganny ogmantasyon. E sa retention allowance ki ti pe koz lo la avan, nou'n met, nou stress for se ki enkli dan zot saler. Pa met li apar, akoz ler zot ganny met, i ganny met apar, i vin en problenm pour zot kapab access lezot keksoz ki zot ti a kontan. Par egzanp, loans, whatever. So, at least sa mon konnen i pe ganny adjust. And nou pou fer sir ki Zanvye i ganny met dan zot saler. En lot konponan sa Scheme of Service ki pou ganny enplimante dan bidze 2018, i kot bann ners pou ganny 10% zot saler pour 5 an konman zot gratwite. Nou'n fer en nouvo sistenm gratwite pour ners ki baze lo en poursantaz 10% zot saler pandan dernyen 5 an. E sa i reprezant vreman en amelyorasyon tre enportan pour bann ners. E i reflekte dezir ki Prezidan Faure in met devan pour nou vreman rekonnet sa ki bann servis esansyel, parey ners, i fer, sa kontribisyon ki zot fer dan zot metye, dan lasosyete. E ners pou premye pou benefisye avek sa kalite progranm. E nou ava note osi ki sa amelyorasyon dan gratwite i menm, mon kapab dir, pli bon ki sa ki ti'n ganny demande dan rapor ki zot ti'n donn nou an Zilyet. E i vreman, mon krwar, i form parti sa rekonesans ki nou anvi donnen pour sa profesyon nob. Nou ti demande pour met donn zot tou par poursantaz, ki zot ti'n tonm dakor pour donn ners en poursantaz 6%. Me selman lasosyasyon nou, nou pe demande, nou ti demande, nou ti redemann ankor, se at least en 10 a 12%. Me selman a 15, 13%. La zot in dakor pour 10%, but we shall still fight for at least 15%. Not 15%, at least 12%. 12 a 13%. Ki mon krwar i, tou sa letan ners in perdi, i pa'n zanmen on par avek lezot travayer. So, si i ariv 13%, mon krwar ners osi i a santi pour dir they are being valued for what they are doing. E zot, sa ava ankouraz bann zenn dimoun pour antre ners osi. E touzour dan domenn lasante, i annan bann zabitan La Digue ki dir zot pe ekspekte ganny en lopital ki modern avek lamazorite fasilite parey Lomae. Zot dir ki malgre ki aktyelman lopital Logan i ankor pe ofer servis, sa landrwa in vye e i tro pti pour azout servis adisyonnel. Lopital Logan ti ganny konstri an 1947 e sa teren ki sa batiman i lo la i en donasyon par en fanmir Bel-Louis. I ti ganny son non apre en gouverner ki ti Sesel apele Marston Logan. Sa lannen sa batiman i ganny 70 an. Manm Lasanble pour Zil Pros, Madanm Noline Sophola, i dir in ler pour moderniz lopital Logan. Dan lesans ki, ler mon pe regarde la, son bann corridors, sa kalite parey, i pa ti en tiles, en ti matting ki zot ti mete, i pa ti bon ditou. E se sa n tire la, nou pe refer son corridors antye, nou pe met tiles. Apre son twatir devan, nou'n refer en bout akoz ti koule. Deryer osi ti annan en bout ki'n refer. Sa i pour premye faz. E lannen prosenn dan dezyenm faz, li osi nou sipoze atrap en pe twatir ki deryer kot i pli koule. Malgre ki landrwa i sere, Madanm Sophola i dir ki bann staff i sey zot mye pour fer en bon servis. Toudmenm, servis pa ase. Apard servis maternite pour manman ki pe ganny son dezyenm zanfan, lamazorite servis, pasyan i bezwen al Praslin oubyen Mahé. Me eski i vo lapenn kontinyen fer renovasyon oubyen in ler pour konstri en nouvo lopital? Bidze 2018 in fer provizyon 25 milyon roupi pour refer en lopital pour La Digue avek en unit outpatient. E sa selman i pe ganny etale lo trwa porsyon. 2018, 2019 nou pe ganny pli gro morso, 13 milyon. Apre, 2020 nou pou ganny 7 milyon. Kot definitivman petet 2020 nou ava war sa batiman konplete. Me malgre ou pa'n demann mwan sa kestyon, mwan mon pou dir ou definitivman, Digwa pa kontan. Digwa ti a voudre war en keksoz etal dan en lespas, let's say, 2 an olye 3 an, akoz nou'n esper pre, parey mon pe dir, 70 an. E ler ti fer en plan pour refer lopital La Digue, ti an 2000 ou 2004. Prezan tou sa letan sa pe prolonze, dimoun pe viv ek lespwar, mon krwar la in ler pour donn nou sa ki nou merite. Madanm Sophola i dir ki i annan en pti komite La Digue ki ti travay lo en plan e i pe swete ki Minister Lasante i pran konsiderasyon ler zot deside konstri nouvo lopital. Bann zabitan pe swete ganny en nouvo lopital avek fasilite e servis modern. Bon, mon ti a voudre ki lopital Logan ti a ganny rekonstri pour de nouvo, parski plizyer lannen nou'n war renovasyon, pa ti renovasyon, me nou war toultan dan menm sitiyasyon. So, mon krwar si renouvle, ti ava anmenn plis servis lo La Digue. Par egzanp, nou servis X-ray, dimoun i bezwen traverse pour al Praslin. So, mon krwar en nouvo lopital ti ava meyer, dan plas renovasyon tou lazournen. Sa enn ki la, son letan fini, ou a krwar konmsi, konnen, in ase en pe letan i la, demann fer en lot konmsi pli normal, konmsi, konnen. Wi. Nou lopital La Digue, i pou ganny fer li nenport ki ler. Nou bezwen espere. Fodre nou annan pasyans dan lavi. Annan pasyans. Si ou malad, pa gete sa lopital i vye, si i nef, ou bezwen ou lasante, ou bezwen al lopital, sa ti Logan Hospital. Tou manm Lasanble Nasyonal in fini donn zot reaksyon lo bidze lannen prosenn. Demen, Lasanble pou zwenn apartir 9 er kot Minis responsab pour Finans, Dokter Peter Larose, pou fer son konklizyon. Lasanble pou repran 11 er kot i pou rantre dan staz komite pou konmans diskit bann detay bidze e zot pou konmans avek biro Vis Prezidan. Pou napa eleksyon pour Konsey Distrik lannen prosenn, parey ti'n deza anonse. Biro Prezidan i dir in pran sa desizyon swivan konsiltasyon piblik e konsansis avek le de parti politik dan Lasanble Nasyonal, prenon kou pour fer eleksyon e osi fer marse 26 Konsey Distrik. Lorganizasyon non gouvernmantal ARID i dir i kont sa desizyon. Formil ki'n deside pour lemoman i set konsey rezyonal ki pou reprezant Nor, Sid, Les e Was Mahé, de pour Sant Mahé e enn pour bann zil pros. Bann manm pou ganny apwente par le de group politik dan Lasanble Nasyonal. Dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan, i dir ki sa konsey rezyonal i pou en peryod tranzisyon ki ava komansman transformasyon lo gouvernman lokal. Par egzanp, DA i ava pas dan en sistenm interview, e se sa konsil, sa Regional Council pour sa rezyon ki ava swazir sa DA. E sa DA i ava rann kont avek sa council. So, deza la nou pou konmans war en sitiyasyon kot i pe annan sa separasyon. Kot sa DA i pou responsab anver sa council, e li sa council i ava pran bann desizyon ki annan pour fer avek son rezyon. Pran par egzanp, ki en rezyon santral, Saint Louis, Mont Buxton, La Rivière Anglaise, Bel Air. I ava annan bann dimoun la, kot zot ava zwenn, zot ava regarde, be, ki bann proze pour sa kat distrik, pour sa rezyon. E apre sa, baze lo sa ki zot tonm dakor lo la, i ava ganny anmenn devan e desizyon i ava ganny pran. Dirizan zafer gouvernman, Msye Charles de Comarmond, i presize ki konsey rezyonal i pa pou en striktir defini kot zot ava kote pour amelyore ziska ki zot ava evantyelman ariv lo eleksyon pour konsey distrik. Alor, Regional Council i pa en move lide ditou. Regional Council i pe ganny fer petet dan sa fason, akoz nou ki nou anvi alafen di zour, atenn serten lobzektif kot lepep benefisye. Lepep i santi ki i war latransparans, i war bann desizyon ganny pran, i i tous li direkteman, i le war sa benefis li. Si i pa war, i pou konplent. E mwan mon krwar i bon sa lapros, nou sey li koumsa. Annou gete. I pa defini sa. Konmsi i en formil pour nou konmans avek, e apre nou ava amelyor li. Si nou vwar deswit i pa marse, tou keksoz ki pa marse, ki pa marse, i ganny sanze. So, nou ava sanz li, avek lasazes bann dimoun, nou ava sanze. Mon krwar pour dir nou donn li en sans, les li respire, les li konmans, les sa konsey rezyonal konmans en travay, e annou gete kote i anmenn nou. Par kont, Msye Jules Hoareau, portparol ARID, en NGO ki obzerv eleksyon, i kont sa desizyon, akoz i dir bi sete pour sitwayen elekte zot reprezantan, pa pour politisyen apwente. Sa i merit en platform rezerve pour sitwayen ki pa enterese dan politik, me ki anvi travay konman en dimoun ordiner dan son distrik, lo nivo rezyon pour son distrik. Dezyenmman, ou pe afekte kredibilite sa konsey. Akoz le moman ki politisyen i konmans antre e apwent dimoun, nou pou napa konfyans dan sa konsey. En kominike State House i dir ki donn pouvwar bann kominote atraver konsey ki ganny elekte i reste lobzektif lonterm gouvernman. Polisyon i dan diferan laform e toultan en lannwi pour nenport dimoun. En polisyon ki nou vwar ozordi se bann materyo konstriksyon ki fannen lo semen letan zot pe ganny transporte pour al kot zot destinasyon. SBC ti koz avek serten bann drayver pour konn zot lopinyon si vre bann materyo fannen lo semen i en problenm ki kapab fer en aksidan. Bann senn parey ou war, lapousyer ros, makadanm fannen lo semen, pe deplizanpli vin bann keksoz ki ou vwar toulezour. Preski dan nenport ki semen, sa i en danze pour sa ki pe servi semen. Kot aksidan i kapab arive akoz semen i glise e makadanm i kapab kas vit en transpor e koz domaz. Menm mwan parey mon pe monte, mon zwenn makadanm dan semen, dan partou Saint Louis ou zwenn. I en problenm pour mwan tou. Be wi, i kapab fer ou fer aksidan tou. Kot i annan bann la, ler i sarz tro bokou, zot pa pe, par egzanp, zot pe pran kontrol. Zot pa pe al tro vit, ou konpran? Bezwen al en pe pli dousman, ou konpran? Akoz parler i annan bann drayver ki tro neglizans, ou konpran mwan? Se enn bann problenm ki arive. Normalman, sipoze kouver, ou konpran? Me si ou pe sarz li dan en limit normal, i napa problenm, ou konpran? Regilasyon semen i fer provizyon ki drayver i kouver zot transpor letan zot pe savoy materyo konstriksyon. Sa fason i anpese ki i tonbe, fannen lo semen e i limit risk aksidan. Me sa pa ganny ranforse. Me anba sa regilasyon, sa i en lofans kot ou kapab pey 200 roupi lanmann, petet sa 200 roupi vreman minim, e sa pa ankouraz drayver pour kouver zot transpor konpare avek pri ki zot sarze ler zot pe fer kours. I annan drayver ki pe respekte sa, zot kouver zot pickup. Me de lot kote, i annan drayver ki pa kouver, me i dir i pran tou prekosyon letan i pe sarz son transpor. Si zot sarz pickup koumsa, mon montre ou. Sorry. Sa de kote koumsa, lot kote koumsa i lib. I napa problenm. Pa pou tonbe lo semen. Zot pe met nou drayver dan danze. Konpran? Parey deryer osi, zot devret met li byen normal. E nou pa bezwen ni kouver. La si i mouye, i mouye, pa bezwen kouver. Zot dir nou kouver makadanm, kouver ros. E kisisa? Be pa li a. Mersi. Sa i responsabilite a bann drayver pickup sa. Akoz mon konnen sa lalwa ki zot dir zot pou kouver zot transpor. Zot overload, zot bezwen konnen zot pe overload zot pickup, zot responsabilite pour zot fer sir zot pickup pa exceed zot maximum load zot pe pran. Kan vini, ou pez fren, ou larou i glise, ou kapab tap deryer lot transpor. Sa bon, bann drayver pickup kouver zot bann prodwi ler zot pe savoye. Bann dimoun ki transport sa bann dil, fodre zot fer plis prekosyon avek sa bann dil, akoz kapab fer aksidan. Sosyete pour Konservasyon bann Zil in ganny en donasyon 66 337 roupi avek lakonpannyen lasirans H-Savy. Sa donasyon i ekspekte ed sa lorganizasyon dan son bann travay renovasyon ki pou fer lo Lil Arid. Arid i en zil pli byen koni pour son bann diferan lespes plant ek zannimo. Sa rezerv ki abit apepre 1 milyon lespes zwazo-d-mer pe al antreprann serten travay renovasyon. Sa donasyon ki lakonpannyen lasirans HSAVI in fer pou ed sa lasosyasyon avek kou ki sa proze pou anmennen. Responsab zeneral lakonpannyen HSAVI, Msye Woodcock, in dir ki zot apresye travay ki Sosyete Konservasyon pou bann Zil i fer e ki i enportan pou protez nou lanvironnman. Nou war li enportan akoz nou bezwen protez nou lanvironnman. Parey Madanm Mortimer in dir, se bann zwazo ki andemik. E alor nou osi nou vwar ki i annan en nesesite pou protez sa bann species ki an danze, ou war. E nou war i en bon inisyativ e apre i en bon proze. Reprezantan Sosyete Konservasyon pou bann Zil, Dokter Mortimer, in eksprim gratitid anver lakonpannyen HSAVI. In dir ki sa larzan pou ganny servi dan bann travay renovasyon ki ekspekte konmanse byento. A reed island is not a very well-developed island. We don't want it to be too developed because the island is really for the birds and the ecosystems. But we do have a staff of about a half a dozen people who live on the island, and we also make our living as an island by guiding tours for visitors who come. So we want to, you know, fix up the facilities so that it's pleasant for visitors and to make the accommodations better for staff so that they'll be happier, work harder, stay longer. I fer plis ki 10 an depi ki Sosyete Konservasyon pou bann Zil pe zer sa zil, e Dokter Mortimer in azoute ki sa bann renovasyon ki pou ganny fer pa sipoze afekte leta lanvironnman sa zil. E se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel an kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.